Setelah udah mati, bunyi tek, nyalain lagi. Ini yang tahap kedua, nyalain power, oke. Terus oh ya, isi pewangi. Pewanginya diisi di sini. Sesuai batas maksimal. Oke. Posisi keran masih tetap menyala karena ini membilas, membutuhkan air. Dah, tutup. Putar button ke posisi rinse and spin. Rinse itu artinya membilas dan mengeringkan. Spin artinya mengeringkan. Terus tekan oke. Dia hanya 18 menit. Selesai.